Que mi madre va a estar prestando lo mío cuando esta licuadora la compré yo a base de sacrificio y esfuerzo. Ella no la puede estar prestando así. Pues habla con su mamá porque ella fue la que me la prestó y a ella que yo tengo que dársela, no a usted. No, mi amor, pues fíjese que yo me di cuenta que esta licuadora estaba aquí porque yo la estaba buscando y ella me vio desesperada. Deme la licuadora, vecina, que me No la le voy a dar la llevar. licuadora, vecino, yo voy a hacer una batida con mis amigas. Deme la licuadora que me la llevo. No le voy a dar a la vecina, no se la voy a dar. Pero es que no, vecino, usted no puede coger las cosas ajenas y estar andando por el barrio como que esto es la licuadora del pueblo, ¿eh? Su mamá me la prestó. Y si su mamá me la prestó, a ella que yo tengo que dársela. No, mi amor, es que tú no me has No se la entendido. pague usted. A su mamá que yo le voy a dar la licuadora. Mire, esa licuadora es mía, así que estése tranquila, bájele dos y démela, porque me estoy alterando y me voy a llevar mi licuadora. No le voy a dar la licuadora, vecina, yo lo siento por usted. Mire, mi amor, Pero lo no que le va a dar vamos a la hacer. licuadora. Venga, ve, venga, ve.